Xws li peb Hmoob muaj ib lo lus hais tias cwj pwm thiab tus xeeb ceem, nws muaj qhov zoo los qhov sib txawv zoo li cas, thiab nws muaj lub ntsiab yog li cas thiab nws los li cas los ntawm cov lus no. Ces nej puas paub tias cwj pwm nws yog dab tsi thiab xeeb ceem nws yog dab tsi? Cwj pwm ces yog lus Thaib ces nws yog nixais. Lub ntsiab ces nws yog tias tus yeeb yam ntxwv uas yus swm uas yus ua zoo li ntawd los ntev los yog ntau zaus tej no ces peb hu tias tus cwj pwm. Ces cwj pwm no ces nws muab faib ntawm lo tias cwj thiab ntawm lo tias pwm nws zoo li no. Lo tias cwj no ces xws li hais tias tej cwj mem pom los yog tej uas cwj qhaub uas peb cuab nas cuab ntxiab cuab yej tej no ces tus cwj uas peb ua tus plawv uas coj mus cuab nas cuab ntxiab tej no yom, ces peb hu tus cwj qhaub, tus cwj no yom. Ces lo tias pwm ces pwm ces thiaj yog yam uas nws nyob tshwm sim zoo li ntawd los ntev ntev ntau zaus li ntawd ces nws thaum ob lo lus no coj los ua ke hais tias cwj pwm ces nws thiaj yog tus kav plawv uas nws raug cob raug ua li ntawd los ntev lawm ces nws thiaj li tshwm sim zoo li ntawd. Xws li tias cov qhaub cuab ntxiab cuab yej cuab nas tej no yom, piv txwv tias koj muab nws nyom cuab li ntawd ntev ntev no yom, thaum thawj thawj mas koj tso ces nws nplawm, nws nplawm mas nws chua, tab sis mas yog koj muab ua li ntawd ntev ntev ces muab yuam cia ntev ces nws cia li rawv, nws cia li koov li ntawd los nws cia li tsa zoo li ntawd lawm, nws yeej cia li nyob keev xeeb mus li ntawd lawm no yom. Ces kuj muab sib piv zoo li tus txoj kev coj txoj kev ua ntawm peb tib neeg thiab. Ces lo tias cwj pwm nws thiaj muaj lub ntsiab los li ntawd los. Ho lo xeeb ceem nws yog dab tsi? Xeeb ceem ces peb tsum muab faib tias lo tias xeeb thiab lo tias ceem nws los li cas. Lo tias xeeb ces nws yog kev uas tshwm sim tej no, xeeb tej no los mus ces nws yog kev tshwm sim los mus. Ho lo tias ceem no ces nws yog kev uas muab ua kom ruaj kom khov rau, yog li xws li kev ceem riam ceem tau ceem txua tej no yom, nws yog kev muab ua kom nws khov ruaj khov tej no ces peb hu tias ceem. Ces ntawm ob lo lus xeeb thiab ceem nyob los ua ke ces nws thiaj txhais tias yam uas tshwm sim los uas raug muab ua rau muaj kev ruaj khov, ces peb thiaj hu tias xeeb ceem. Ces lub ntsiab ntawm lo tias xeeb ceem nws yog dab tsi? Xeeb ceem ces yog tus cwj pwm uas raug cog ruaj khov rau ntawm txoj kev coj txoj kev ua txoj kev xav. Ces peb thiaj hu tus xeeb ceem uas Thaib hu tias xav ntas. Lo cwj pwm thiab xeeb ceem ces nws thiaj muaj lub ntsiab uas nws sib txawv ntawm lub sij hawm uas nws raug cob raug ua los mus. Piv txwv yam li uas muaj qee leej neeg mas nws tus txoj kev coj txoj kev ua yam li tus cwj pwm tej no kev hais lus tej no nws yog ib tug neeg hais lus zoo coj zoo ua zoo tej no, tiam sis tus xeeb ceem tiag tiag tob tob ntawm nws tus kheej nws tseem muaj qhov lim hiam los muaj qhov uas tej zaum nws tsis ua rau sawv daws paub thiab. Ces qhov ntawd yog qhov uas nws yeej tsis tshua muaj peev xwm uas nws yuav ua tawm tau ntawm nws tus kheej pov tseg mus li. Ces yog tej yam muaj tej lub sij hawm los tej lub hwm tsam uas nws txog nws tus qib los yog txog nws lub caij ces nws yuav ua nws txoj kev, nws tus xeeb ceem ntawd tawm los rau yus pom. Ces ntawm ob lo no ces thiaj muaj qhov txawv sib txawv los sib xws zoo li no xwb na yom. Ces vam thiab cia siab hais tias koj txoj kev paub yuav ua kev kawm rau peb tsoom Hmoob, koj li kev xav nws yuav txhawb nqa peb Hmoob haiv neeg. Ntawm no kuv Laim Xeem Lauj nyob rau OIC Hmoob, ua tsaug ntau.